Tiyamikeso Mulungu chifukwa cha tsiku la lero limene walola kuti titha kusonkhana ndi kumva mawu ake. Ndimakonda kukamba ndipo sindidzasiya kukamba kawirikawiri kuti tizitenga chinthu chachimwemwe pamene tili kutchalichi kudzapemphera, chifukwa ndi nyengo imene Mulungu adayika kuti timve mawu ake, tikumbutsane ndi kulimbikitsana mchikhulupiriro chathu. Palibe chinthu chimene chimamulimbikitsa Mkhristu kuposa kusonkhana pamodzi ndi okhulupirira ena. Mawu a Mulungu amakamba kwambiri za nkhani imeneyi kuti tisasiye kusonkhana pamodzi monga mmene ena achitira, ndipo tichiyese chinthu chachimwemwe kuti lero linonso Mulungu watikomera mtima kuti titha kukhala ndi moyo kuti timve mawu ake. Titsegule mawu a Mulungu m'buku la Yohane chapter 14 ndipo ndiwerenga kuyamba verse yake ya 7 kukalekeza 14. Yohane chapter 14 kuyambira verse yake ya 7 kulekeza 14. Tikupitiriza phunziro lathu nkhani ya pemphero. Sabata yatha timaona kuti pemphero ndi chani. Lero tikhala tikupitirizanso nkuona magawo ena a pemphero kuti oti pemphero lili lotani. Ndiye tisanayambe tiwerenge ndime imeneyi Yohane chapter 14 verse yake ya 7 kukalekeza 14. Ndipo ndidzayamba kuwerenga pa verse yake ya 7. Mukadazindikira ine, mukadadziwa Atate wanganso. Kuyambira tsopano mumuzindikira iye ndipo mumuona iye. Filipo ananena ndi iye, Ambuye, tionetsereni ife Atate ndipo chitikwanira. Yesu ananena naye, kodi ndili ndi inu nthawi yayikulu yotere ndipo sunandizindikira Filipo? Iye amene wandiona ine waona Atate. Unena iwe bwanji mutionetsere Atate? Sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine? Mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula mwa ine ndekha, koma Atate okhala mwa ine achita ntchito zake. Khulupirirani ine kuti ine ndili mwa Atate ndi Atate ali mwa ine. Koma ngati si chomwecho, khulupirirani ine chifukwa cha ntchito zomwe. Indetu, indetu ndinena kwa inu, okhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzazichitanso iyeyu, ndipo adzachita zoposa izi chifukwa ndipita ine kwa Atate. Ndipo chimene chilichonse mukafunse m'dzina langa ndidzachichita, kuti Atate akalemekezedwe mwa Mwana. Ngati mudzapempha kanthu m'dzina langa ndidzachita. Ngati mukonda ine, sungani malamulo anga. Amen. Tipemphere. Oyera Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kukulemekezani chifukwa cha mawu anu. Zikomo Yehova chifukwa cha moyo umene mwatipatsa m'tsiku la lero kuti titha kumva mawu anu ndi kuphunzira kuchokera kwa inu. Tikupempha Yehova kuti pa nthawi iyi pamene tidzakhala tikusanthula mawu anu awa, mutsegule mitima yathu. Tichotsereni nkhawa ina iliyonse, malingaliro ena aliwonse amene mdierekezi angathe kuyika mwa ife kuti atilepheretse kumva mawu anu moyenerera. Mitima yathu yadzazidwa ndi uchimo. Tikupempha Yehova mutikonze ndi kutiyeretsa kutichotsera chosalungama china chilichonse. Atate Mulungu wathu, tikuyamikani chifukwa choti inu munatisankha kuti tikhale anthu anu, ndipo tikupempha tsopano kuti mwachisomo chanu chimenechi mutichitire chifundo kuti mawu anu akamveke ndipo ife tikawalandire. Mutidalitse tonse chifukwa cha dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapempha. Amen. Pemphero ndi chani? Ndi nkhani imene yoti yoona kwa masabata angapo ndithu, ndipo tikhala tikupitiriza ndithu mpaka na masabata angapo akubwera kutsogoloko. Lero ndi sabata yachinayi tikuona nkhani imeneyi. Kungokumbutsana zimene takhala tikuona mbuyomu kuti Ambuye wathu Yesu Khristu adatiphunzitsa kuti tisapemphere motani. Kupemphera musakhale ngati anthu ena achikunja amene amachitira,
komanso zinthu zina ziwiri zimene tidaziona kwaukulu kuti popemphera pathu sitikuyenera tipemphere kuti tilandire ulemerero kuchokera kwathu, komanso tisapemphere kugwiritsa ntchito mawu opanda tanthauzo. Tisagwiritse ntchito mawu oti sakuchokera pansi pa mtima wathu, chifukwa nthawi zina zimachitika kuti tikupemphera koma zimene tikupempherazo ifeyo sitikuzilabadira mkono, kungokhala ngati kungokamba pakamwa koma mu mtima mwako zinthuzo sukuzivomereza. Kupemphera koteroko Ambuye wathu Yesu Khristu akuti tisachite. Komanso tidaona za mawu amene tingagwiritse ntchito potchula Mulungu wathu. Ndiye pali ngati Mulungu, iye ndi Mulungu, ndinamalenga Ambuye wathu, Atate wathu wakumwamba, monga timapemphera pemphero la Ambuye lija, Atate wathu wakumwamba. Komanso mpulumutsi, mwana wa Mulungu, amene ndi Ambuye wathu Yesu Khristu. Komanso Mzimu Woyera, amene ndi mthandizi wathu. Chimene tikuyenera tidziwe nchoti sitingathe kupemphera popanda thandizo la Mzimu Woyera, chifukwa Mzimu Woyera ndiye amene amalimbikitsa ife ndi kutipatsa mawu oyenerera oti titchule kwa Atate. Kukamba moona mtima palibe uyo amene amadziwa pemphero ngati Mzimu Woyera sangamphunzitse. Zonsezi zimachitika mwachisomo mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Chinthu china chimenenso tidachiona ndichakuti pemphero ndi kuyankhula ndi Mulungu. Pemphero ndi kuyankhula ndi Mulungu kapena kucheza ndi Mulungu. Ndiye munthu ukamacheza ndi nzako umafunikira umuuze zoona zokhazokha, sungamuuze zabodza. Ngati umuuza nzako zabodza ndeti chizake chake ndi chapamwamba chabe sichenicheni. Ndiye kwa Mulungu ameneyo tikuyeneranso tikambe zinthu zoona zenizeni pamene tikumuuza nkhawa zathu, pamene tikumuuza zimene zili mu mtima mwathu, ndipo tidzapindula pa pemphero lathu. Chinthu china chimene tidachionanso ndichakuti Baibulo ndilofunikira kwambiri pa pemphero lathu. Chifukwa chani? Tidziwa bwanji kupemphera ngati sitidziwa mawu a Mulungu? Ngati ife tikufuna tidziwe kupemphera moyenerera, tikuyenera tidziwenso chifuniro chake cha Mulungu. Chifukwa chake ndimalimbikitsa ndipo sindzasiya kulimbikitsa kuti wina aliyense, Mkhristu wina aliyense akuyenera akhale ndi Baibulo. Mkhristu wina aliyense akuyenera akhale ndi Baibulo. Olozivute zidani. Kungopereka chitsanzo, timatha kugwira maganyu anthu kuti tipeze china chake. Kodi sitingachite chomwecho kuti tipeze Baibulo? Tinawo mabaibulo okulitsa kumusuku. Kungochita kwa malonda pamodzi. Mabaibulo alipo. Komanso akakhala anthu amu mpingo muno, mtengo umene umachikidwa umaperekedwako umakhala hafu. Ndiye mukafufuza kumusi kuwafesi kuja kuti kodi mabaibulo ali mtengo wanji. Koma kukana kuti chisakhale chipsinjo, mwina mtengo wa Baibulo usakhale chipsinjo kwa ifeyo amene tilipo. Koma tikhale ndithu ndi Baibulo, ndipo aliyense amene alibe Baibulo akuyenera ayesetse kupeza Baibulo. Chinthu china chimene tidaona kwambiri, chimene sichoti wina aliyense mtima mwake akuyenera achivomereze njoti mitima yathu ndiyo dzazidwa ndi uchimo. Zumveka? Timakhala ngati chinthu cho ulakwira anthu kumauza, koma nzoona ndithu. Mitima yathu, mtima wina aliyense ndiwo dzazidwa ndi uchimo. Palibe munthu amene anganene kuti ineyo moyo mwangamu ndilibe uchimo wina uliwonse. Chifukwa Baibulo imatiuza kuti tikati kuti tilibe uchimo tikudzirani, tikudzinyenga tokha, ndipo mwa ife mulibe chokha. Ndiye chifukwa choti mitima yathu ndiyo dzazidwa ndi uchimo oterewo, chimene chingatitetezere ifeyo ndi mawu ake a Mulungu amene tikupemphera. Chifukwa malingaliro athu amadzazidwa ndi uchimo, zolakalaka zathu zimadzazidwa ndi uchimo, zofuna zathu zimadzazidwa ndi uchimo. Ndipo pamene tidziwa mawu a Mulungu ndiwo okhawo amene angatitetezere kuti pamene tipemphera kwa Mulunguyo tipempheredi monga mmene kufunikira. Koma kupanda kudziwa mawu a Mulungu ndiye kuti pemphero lathu limakhala
losokonekera. Chimenechi chimene tikuyenera tichidziwe kwakukulu. Ndipo tinaonanso magulu anayi apemphero. Tidaona za pemphero la kulemekeza kapena kumkweza Mulunguyo. Tidaonanso za pemphero la kulapa kapena kupempha chikhululukiro cha machimo athu kwa Mulungu. Tidaonanso pemphero la kuyamika Mulungu pa zabwino zonse zimene iyeyo amatichitira. Komanso tidaona pemphero la kupembedzera kapena kupereka zosowa zathu pamaso pake pa Mulungu. Ndeta tizione zimene zizi kuti mwina tisaziwale, tingosunga chilembo K. Ndeti pali chani? Kulemekeza, kulapa, kuyamika, kupembedzera. Ndeti tikumbukira bwino zimene zitithandizira pamene tikhala mpemphero lathu. Mwina mukangoyesera kaya lero kaya ndimawa kaya ndi tsiku lina mukupemphera kuona kodi ineyo pa pemphero langali ndamulemekeza Mulungu, kodi pa pemphero langali ndalapa machimo anga, kodi pa pemphero langali ndayamika Mulungu, kodi pa pemphero langali ndapereka zosowa zanga pamaso pake pa Mulungu. Ndiye izi sikuti tizilokhala nazo ngati ka formula kodi ndichito yang'ana kodi ndate iya, koma nzongotithandizira chabe kuti pamene tikupemphera tikhale ndi pemphero limene libweretsa ulemerero kwa Mulungu. Ndiye tsiku la lero pa ndime imene tawerengayo makamaka tikufuna tione magawo ena angapo okhudza pemphero. Poyambirira tione kuti Ambuye wathu Yesu Khristu akufotokozera za umodzi wawo ndi Mulungu Tate. Ndiye akufotokoza kuti mukadazindikira ine mukadadziwanso Atate. Mukadadziwa ine mukadadziwanso Atate. Chimene chikuti tanthauzira chiyani? Pamene tidziwana ndi Ambuye Yesu Khristu ndi kukhala pa ubale ndi Ambuye Yesu Khristu, pomweponso ndiye kuti tikudziwana ndi Mulungu Tate. Ndiye kuti iyeyo ali mwa ife. Ngati Yesu ali mwa ife, Atate ali nafe chifukwa choti onse iwowa ndi amodzi. Timakamba za utatu woyera wa Mulungu. Mulungu mmodzi mwa atatu. Ndipo tikuona apa kuti Filipo anali kukayikira, sanali kudziwa kuti kodi chimene Ambuye Yesu Khristu akufuna kutanthauza ndi chiyani. Ndiye akupereka funso kuti Ambuye tionetsereni ife Atate ndipo chitikwanira. Ambuye Yesu Khristu akamba kale kuti ine ndili mwa Atate, mwaona ine mwaona Atate, koma Filipo akuti aliwo tione Atate ndithu. Ndiye Ambuye wathu Yesu Khristu akuti kodi ndili ndi inu nthawi yayikulu chotere ndipo sunandizindikira? Limene ndi funso loti wina aliyense wa ife likwena limdzidzimutse. Adakhala ndi Ambuye Yesu Khristu zaka zingati Filipo? Tikhoza kuti mwina pa nthawi zaka zitatu. Akuyendera limodzi, akuchita china chonse limodzi, komanso Filipi akumvetsera chiphunzitso chawo cha Ambuye wathu Yesu Khristu, akuona zozizwitsa zonse zimene Ambuye Yesu Khristu anali kuchita. Koma funso likubwera, kodi ndili ndi inu nthawi yayikulu chotere koma simunandizindikire? Chimakhala chinthu chomvetsa chisoni, ndipo ndi chinthu chomvetsa chisoni kuti titha kukhala pa mpingo nthawi yayitali bwanji koma osamudziwa Yesu. Titha kutumikira zaka zochuluka bwanji koma osamudziwa Yesu. Ngati awa oti adaona Ambuye Yesuyo akuchita zozizwitsazo, akuphunzitsa koma osamudziwa. Ndiye pamene Ambuye wathu Yesu Khristu akuti amene waona ine, akunena kuti amene waona ine ndiye kuti waona Atate. Ndipo tikuyenera tikhulupirire mawu amene Ambuye wathu Yesu Khristu akufotokozeratu. Pa vesi yake 11 akuti khulupirira iwe, khulupirirani ine kuti ine ndili mwa Atate ndi Atate ali mwa ine, koma ngati si chomwecho khulupirirani ine chifukwa cha ntchito zomwe.
akukamba za nkhani ngati simukukhulupirira izi. Taonani ntchito zimene ndinachitazi. Kodi ntchito zimene zija munthu angangochita popanda thandizo lochokera kwa Mulungu? Ntchito zimene Ambuye wathu Yesu Khristu zikuonetsera umulungu wawo, zikuonetsera chimene ali, kuti iwo anachokera kwa Atate ndipo iwo ndi Atate ndi amodzi. Chifukwa chake verse yake 12 akuti ndetu ndinena kwa inu okhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzazichitanso iyeyu, ndipo adzachita zoposa izi chifukwa ndipita kwa Atate. Kodi Ambuye wathu Yesu Khristu anabwera kudzachita ntchito yotani? Anabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotani kodi? Chotayikacho. Ndipo pa mtima pa utumiki wa Ambuye wathu Yesu Khristu panali kulalikira uthenga wabwino kwa anthu otayika kuti amudziwe Mulungu nabwerera kwa Iye. Ndiye akunena kuti amene akhulupirira ine, ntchito zimene ine ndizichita adzazichitanso iyeyo, ndipo adzazichita zoposa izi. Ntchito imene Ambuye wathu Yesu Khristu anabwerera yakufalitsa uthenga wabwino, ngati ifeyo timukhulupirira Yesu Khristu ameneyo tikathanso kuchita ntchito zomwezo, chifukwa choti Iye ali kwa Atate. Ambiri amakonda kusokoneza pa ndima imeneyi, amaona ngati ntchito zake mwina zozizwitsa zimene Ambuye Yesu Khristu anali kuchita. Ndima imeneyi sikukamba za zimenezo, koma ntchito yakupulumutsa chotayikacho, yakufalitsa uthenga wabwino. Chifukwa mwina tikhoza kufunsa kuti kodi ngati Yesu Khristu afuna atanthauze za zozizwitsa zimene anali kuchita, ndani pa dziko lapansi angachite chozizwitsa choposa Ambuye wathu Yesu Khristu? Palibe. Koma tikakamba za kufalitsa uthenga wabwino, Ambuye wathu Yesu Khristu anafikira kwa ndani kodi? Kwa Ayuda okha. Koma ena amene anabwera pambuyo pa Ambuye wathu Yesu Khristu ndiwo amene anapita m'madera atali, anapita gawo lalikulu, nchifukwa kuti adzachita zoposa izi, adzafikira anthu ochuluka. Nchifukwa chake lero kodi Ambuye Yesu Khristu adabwera kumalawi kuno kudzalalikira uthenga? Koma ena amene adachigwiritsitsa chikhulupirirocho, adachinyamula nayenda nacho. Tikakamba za ophunzira aja, uthenga unachoka ku Yerusalemu kumapita m'madera ena. Tikakamba za mtumwi Paulo, ndi amenenso anayenda kwakukulu. Chifukwa chiyani? Chifukwa choti anamukhulupirira Atate. Ndipo chifukwa choti Ambuye apita kwa Atate, kumene ali ndi ulamuliro wonse, akuthandiziranso ife pamene titumikira Iye. Ndi chifukwa chake sibwino kumadzitenga ngati kupambana kwathu pamene ntchito ya Mulungu ikupita patsogolo. Chifukwa chiyani? Chifukwa choti ndi Atate amachita izi mwa ife. Ambuye wathu Yesu Khristu, chifukwa choti wapatsidwa ulemerero, wapatsidwa mphamvu zonse, faka kuna kuti mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi. Mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndipo ine ndidzakhala ndi inu mpaka malekezero a nthawi. Fue kadakhala zozizwitsa mwina Ambuye wathu Yesu Khristu akanena kuti mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi, mukani pitani kachiteni zozizwitsa zonse. Ndi imene ndi nkhani imene tikhoza kudzakamba tsiku lina. Koma chimene Ambuye wathu Yesu Khristu akukamba nkhani yakufalitsa uthenga wabwino, anthu amudziwe. Kodi chingakhale chopambana n'chiyani munthu achiritsidwe ku nthenda imene ali nayo kapena apulumutsidwe? Chifukwa titha kuona kuti munthu amene angathe kuchiritsidwa ku nthenda zakuthupi adzafa ndithu ngati alibe chiyembekezo mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Akafikira kotani? Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Chifukwa chake Ambuye wathu Yesu Khristu akunena kuti china chilichonse chimene mukafunse m'dzina langa ndidzachita, kuti Atate akalemekezedwe mwa Mwana. Kutanthauza kunena kuti pemphero lathu likuyenera likhale lofunitsitsa kuti ulemerero wa Mulungu uonekere. Pemphero limenelo ndi limene Mulungu amakondweretsedwa nalo.
ndipo ngati mupempha china chilichonse m'dzina langa ndidzachichita. Osati m'dzina la wina aliyense kapena la china chilichonse, koma m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo pa verse 15 ndio pamene tikuona kuti akuti ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Amene amamukonda Yesu Khristu amaonekera pamene iyeyo akusunga malamulo ake, akutsatira chifuniro chake, akuchita chimene Mulungu amafuna, osati chimene ife tifuna. Chikhristu chimene chimalakalaka kuti tingopanga zinthu zokhazo zimene ifeyo zitikondweretsa ndi Chikhristu chopanda tanthauzo, ndipo sichigwirizana ndi mawu ake a Mulungu, sichochokera kwa Mulungu. Ndiye sabata yatha tinaonanso Salimo namba 3. Sitichita kuwerenganso, tinayiwerenga kale sabata yatha. Mwina mukhoza kungotsegula pamene tikuona zinthu zina pamenepo. Salimo imeneyi tinafotokozera kuti Davide akusakidwa ndi mwana wake yemwe. Akusakidwa ndi mwana wake yemwe, chimene nchosayembekezeka. Ndipo pamene akulemba Davide Salimo imeneyi akuyamba ndi chisoni. Ali ndi chisoni kapena kuti akulira pamaso pake pa Mulungu. Ndiye mwina funso limene wina aliyense pano atha kudziyankha kuti kodi mumakhala okondwera inuyo nthawi zonse? Kodi moyo ngophweka? Amene wakhalako nthu zaka zingapo moyo akhozodziwa kuti moyo sotani sophweka. Si nthawi zonse zimene timakondwerera ayi. Chifukwa chani? Chifukwa tili mdziko lochimwa, mdziko limene lidasokonekera, ndipo moyo nthawi zonse umakhala mwina wokhumudwitsa, nthawi zina woyipa chifukwa cha zochitika za mdziko. Mapemphero athu nthawi zina amakhala kulira pamaso pake pa Mulungu. Mwachitsanzo buku la Maliro, buku la Maliro. Njani buku la Maliro? Ndikulira kumene kuja kwa mneneri Yeremiya chifukwa cha zimene zinali kuchitika. Kutanthauza kunena kuti ngati Mkhristu imafika ndithu nthawi ine imene kuti timalira ndithu, sikuti nkulakwa, timalira ndithu kuonetsera chimene chikutipweteka mu mtima mwathu, kuonetsera chimene sichidayende bwino. Ndipo m'Baibulo timaona mapemphero olelewa makamaka kubuku la Masalimo kuti anthu pamene akudutsa mnyengo zowawa, mnyengo zovuta, akulirira pamaso pake pa Mulungu. Wina wake amafunsafunsa kuti timasiyanitsa njani munthu amene amakhulupirira kuti kuli Mulungu ndi munthu amene amakhulupirira kuti kulibe Mulungu. Ndi amakamba nkhani imeneyi kuti munthu amene amakhulupirira kuti kuli Mulungu amadziwa kubweretsa mavuto ake. Koma munthu amene sakhulupirira kuti kuli Mulungu alipo, apititsa mavuto ake kwa ndani? Palibe. Alibe chiyembekezo. Pamene pamasiyanitsidwira anthu okhulupirira ndi anthu osakhulupirira. Ife anthu okhulupirira timadziwa kuti kodi mavuto athu pamene moyo wathu wasautsidwa tibwere nazo kuti timabwera nazo kwa Mulungu. Kudandaula chifukwa cha zimene zikuchitika. Ndiye tikumbukire paja nakambaso za kuwiringula kuti uku sikuwiringula chabe yani. Sikuwiringula kuti kodi bwanji Ambuye mulola Israeli iyayi. Koma ndikubweretsa nkhawa zathu monga somene adachitira Yobu. Zitafika pomsautsa sadamvetse kuti kodi n'chifukwa chiyani iyeyo akulandira nyengo zovuta ngati zimene. Ana ake kumwalira, chuma chake chonse kutayika, china chilichonse chimene adali nacho kusokonekera. Mpaka Yobu anafika poti koma ineyo ndikutemberera tsiku limene ndidatani ndinabadwa. Chifukwa inali ndithu nyengo yowawa imene Khristu wina aliyense akuyenera kuivomereza. Ngati Akhristu tikuyenera tivomereze ndithu kuti timadutsa mnyengo zina zimene nzowawa, zopweteka, zotisautsa, koma zonsezi tizibweretse kwa Mulungu chifukwa iyeyo ndiye amene amatithandizira. Iye ndiye amene amatipatsa ufulu wa kubweretsa zonse kwa iye.
ndipo zimenezi ndiye zimaonetseranso kwambiri nzeru ya Mkhristu wina aliyense. Mkhristu amene alibe chidziwitso choterechi akakumana ndi mavuto imangokhala ngati nthawi tsopano yowuza wina aliyense. Koma iye amene amdziwadi Mulungu moona amadziwa pobweretsa mavuto ake. Mavuto amene tikumana nawo si nthawi yongowuza wina aliyense. Chifukwa anthu a dziko lapansi sangathe kufikira ndi kutithandizira vuto lililonse limene tikudutsamo. Koma ndi Mulungu yekha amene angathe kutithandizira pa chimenechi. Mulungu yekha ndi amene amatithandizira. Ndipo Mulungu amalandira kulira kwathu, ndipo iyeyo tikuyenera tizindikirenso kuti chifuniro chake nchoona komanso cholungama nthawi zonse. China chilichonse chimene chimachitika m'moyo muno sikuti Mulungu chimamdzidzimutsa. Ngakhale zovuta zimene tikudutsana nazozo, zopsinja zimene tingadutsane nazozo, sikuti Mulungu zimamudzidzimutsa. Kaya nyengo zimene zikutipangitsa ife kuti tilire, tikhetse misozi, Mulungu sikuti akudzidzimuka nazo. Mulungu amadziwa china chilichonse, ndipo tikakhulupirira pa chifuniro chake chabwinochi tidzazindikira kuti zonse zimene tikudutsamozi zikufuna zitichitire ubwino, pakuti ndife ana ake. Aroma chapter 8 verse 11-8, pakuti tidziwa kuti zonse zimatani kodi zimatichitira ubwino kwa iwo amene akhulupirira pa dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndiye chimenechi ndiye chikhale chilimbikitso chathu pamene tiyandikira kwa Mulungu pa zopsinja zathu, zosautsa zathu, tizindikire kuti Mulungu ameneyo amamva ndithu ndipo adzatiyankha. Koma mwina titha kuona kuti Mulungu ameneyo tingamuyandikirenso motani pamene tikubweretsa nkhawa zathu kwa Mulungu, pamene tikubweretsa zopsinja zathu kwa Mulungu. Ndi chiyani chimene tikuyenera tizindikire? Chifukwa chake tidakambambo mbuyomu kunena kuti tikuyenera timpemphe Mulunguyo kuti atithandizire kupemphera. Chinthu ngati chambwerera, tikuyenera timpemphe Mulunguyo kuti atithandizire kupemphera, chifukwa choti sitingathe kupemphera moyenerera ngati Mulunguyo sakhala thandizo lathu. Kumbukirani kuti ife ndife anthu ochimwa, ndipo tikuyandikira Mulungu amene ndi wolungama, Mulungu amene ndi wachiyero. Ndipo nkosatheka kuti Mulungu amve pemphero lathu monga mauchimo athu, pakuyenera pakhale mkhala pakati wina amene ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, amene atithandizira pamene timuyandikira iyeyo. Tiye timpemphe Mulungu kuti akhale nafe, atithandizire pa pemphero lathu. Timayamba chipembedzo chathu nthawi zambiri mwina kuti tiye tiwerenge Salimo. Kuyambirira pali mawu amene amawerengedwa nthawi zotadza tonse ku nyumba ya Yehova ndi cholinga choti tidzampembedze Iye. Tiye tonse tizule nkhawa zathu zonse ndi kudzikhuthula kwathunthu. Kandi fotopa othodwa china chilichonse tiye tibwere nacho kwa Iye. Chifukwa chani timayamba ndi mawu amene aja? Mwina ena timangodabwa kuti izi zimachitika basi mwachikhalidwe. Koma ndikufuna kutikonzekeretsa kuti pamene tikuyandikira kwa Mulunguyo tikhulupirire kuti ndi Mulungu amene angatithandizeni. Komanso pamene tawerenga Masalimo kuti aleluya, lemekezani Yehova, tamandani Yehova, zonsezi cholinga chake ndikufuna kutithandizira kuti pamene tikuyandikira kwa Mulungu ameneyo tizindikire kuti ndi Mulungu amene angatithandize kwenikweni, amene tikuyenera timpembedze ndi kupempha kuti iyeyo mwa mphamvu ya Mzimu wake athandizire kuti timpembedze moyenerera. Kwa Ambuye wathu Yesu Khristu anena kuti ifika nthawi imene opembedza mchoona amene adzapembedza sadzapembedza m'mapiri kapena amene zinachitikira kale, koma mu mzimu ndi mchoonadi. Ndiye chifukwa cha uchimo wathu umenewu tikuyenera timpemphe Mulunguyo atithandizire angakhalenso pamene tikumpembedza Iye. Zinthu zingapo zimene tingathe kuziona pakupemphera kwathu. Chinthu choyambirira tikhale ndi mtima wodzichepetsa. Tidakambako mbuyomu kuti tikamapemphera sitikubwera kudzalengeza.
pali kupemphera kwina ndikulengeza Ambuye kuti chakuti chitike. Ndikulamulira kuti chakuti chitike. Okay? Pepani sindikamba munthu eti. Koma izizi zimene tuyenda tizidziwa. Monga mwa mawu ake a Mulungu. Chifukwa choti kupemphera kwathu kuyenda kukhale kotsatana ndi mawu. Chabwino ngati zimene zikuchokera pa mawu a Mulungu titha kuonetsana kuti izi zikuchokera kule. Koma tikaona mawu a Mulungu pemphero sikulengeza kapena kulamula Mulungu kuti achite chinthu ya. Koma tipena tibwere modzichepetsa pakuzindikira kuti iyeyo ndi Mulungu wachiyero. Ife ndife anthu ochimwa. Munthu wochimwa sangamulamulire Mulungu wachiyero kuti achite chinthu. Koma soti tikamapemphera tidziwe kuti sitikupemphera kwa chinthucho ayi. Tikupemphera kwa ndani? Kwa Mulungu. Chifukwa pena timapemphera ngati kupemphera kwa Satana. Ndikukumanga Satana. Iya. Sitikupemphera kwa Satana. Tikupemphera kwa Mulungu. Ndiye sitingamamuuze Mulungu kuti ndikumanga Satana. Iya. Ndiye tizikhala kuti nzosalani zosafeka. Kazoveka kuna bwino. Tikupemphera kwa Mulungu. Chifukwa chimene nyengo zina timadziwa kuti mwina nyengo ina yavura kuti koma pena mori koma the devil is a liar. Satana ngobodza ngati ndimponda Satana. Koma pemphero lathu lizoti tikupemphera kwa Mulungu. Osati ku nyengo zimene tikudutsa mozo. Koma tikupemphera kwa Mulungu. Tikumpempha Mulungu kuti atithandizire nyengo zimene tikudutsa mozo tidutsemo moyenera. Kachiwiri tikuyenera tibwere pamaso pake pa Mulungu monthunthumira mwamantha chifukwa choti Mulungu ndi wamphamvu zonse. Sungayandikire pa Mulungu pamaso pa Mulungu mwachibwana bwana. Mulungu ndi wamphamvu zonse, ndi woyera, ndi woweruza, ndipo ifeyo tikusowekera imfa. Kuyandikira pamaso pake pa Mulungu. Chifukwa timabwera monthunthumira pamaso pake mwamantha chifukwa choti iyeyo ndi Mulungu wamphamvu zonse. Chinthu china pamene tikuyandikira pamaso pa Mulungu mpemphero tikuyenera tibwere mwachimwemwe komanso mokondwera. Chifukwa chani? Tibwera mwachimwemwe ndi mokondwera chifukwa choti Ambuye wathu Yesu Khristu anagonjetsa china chilichonse. Anafa pa mtanda paja chifukwa cha machimo athu. Ndipo pamene tibwera kwa iyeyo timabwera ndi chilimbikitso chotechi kuti Mulungu adzatilandira ndithu. Mulungu sangatibweze chifukwa cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Mulungu sangatitaye chifukwa choti ife ndife ana ake okondedwa ndipo ndife olandiridwa pamaso pake nthawi zonse. Tikuyenera tibwere mwachimwemwe komanso molimbika. Chinthu china tikuyenera tibwere momudalira popeza kuti tilibe mphamvu kapena kuthekera kwathu kwina kulikonse kupatula kwa Mulungu. Ifeyo tikudalira Mulunguyo pa china chilichonse. Mpweya umene tili nawo, chakudya chimene tingapeze, zovala zimene tingakhale nazo, malo amene tingagone, china chilichonse chikudalira pa Mulunguyo. Ndipo tikuyenera tibwere momudalira iye. Mtima wathu sungagunde popanda Mulunguyo kulamulira kuti. Fuyake tikuyenera tibwere pamaso pake pa Mulungu momudalira. Chinthu china tikuyenera tibwere pamaso pake pa Mulunguyo ndi mtima woona, osafuna kumubisira kanthu Mulungu. Kodi kalipo amene tingambisire Mulungu? Tikafuna tibise kanthu pamaso pa Mulungu ndiye kuti tingodzibisira tokha. Koma tibwere ndi mtima wonse chifukwa Mulungu amadziwa zonse zili mwa ife, angakhale zakuchipinda kwathu, angakhale zimene zoti akazi athu sangadziwe, amuna athu sangadziwe, koma Mulungu amazitani kwa amazidziwa. Ndiye tikuyenera tibwere kwa Mulungu ameneyoyo ndi mtima woona, pakuti Mulungu amaona mu mtima mwathu, akudziwa maganizo athu, akudziwa ntchito zathu zonse zanseli zimene ife timachita. Ndiye tikuyenera tibweretse mtima wathu kwa Ambuye. Chifukwa chake Davide kupemphera pasali mwina kuti Ambuye mukudziwa chani kodi? Mtima wako. Ntchito zanga zonse zioneka pamaso pano. Palibe kamene ndingabise pamaso pano. Tikuyenera tikhale
ozindikira chimenechi kuti palibe kanthu kamene tingambisire Mulungu, ndipo tikuyenera tibwere kwa iye ndi mtima woona. Ndiye ndi zinthu zambiri zimene tazionazi pongoonjezera zimene tinaona kale pamene tikubwera mpemphero limeneli. Ndiye ndayambanso kamba kanthu kena kopemphera kwathu kuti timapemphera kuti mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Zimatanthauza chiyani? Zimatanthauza kunena kuti pamene tikuyandikira kwa Mulungu ameneyoyo sitikubwera mwa mphamvu zathu kapena mwa chiyero chathu kapena mwa kuthekera kwathu, koma mwa mphamvu ya Ambuye wathu Yesu Khristu, monga amene tidaonera. Tikadakhala kuti tikufuna tibwere pamaso pa Mulungu mwa mphamvu zathu, mwa chiyero chathu, titha kuonongeka. Palibe chimene chingamveke pamaso pake pa Mulungu. Koma chiyero cha Ambuye wathu Yesu Khristu ndi chovala chimene chimatikutira kuti Ambuye akationa, Mulungu akationa, saona ife, amaona Ambuye wathu Yesu Khristu kudzera mwa ife. Ndiye kuti tikayima pamaso pake pa Mulungu tisayime modzidalira tokha, chifukwa palibe chimene chingayime pamaso pa Mulungu cha uchimo. Yohane tinawerenga kuja verse 13-14 pamene akukamba kuti china chilichonse chimene mukafunsa m'dzina langa ndidzachichita. China chilichonse chimene tifunsa m'dzina la ndani? La Ambuye wathu Yesu Khristu. Chifukwa choti Yesu Khristuyo ndiwo Mulungu amakondwera naye. Ndifake pamene Ambuye wathu Yesu Khristu amabatizidwa paja, nkhunda idatsika, Mzimu Woyera nutera pa iye, koma mawu anamveka kumwamba, uyu ndiye mwana wanga amene ine ndikondwera naye. Chifukwa choti Mulungu Atate akondweretsedwa naye Ambuye wathu Yesu Khristu, tikapemphera m'dzina lake Mulungu amamvetsera. Mulungu amamvetsera chifukwa cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo tatiye tingoona somo chidule Yohane chapter 15 verse ya 16. Mene ndi verse imene imatithandizira kwambiri ngakhale pa kusankhidwa kwathu kwa Mulungu. Verse ya 16, Yohane chapter 15 verse 16 akuti inu simunandisankha ine, koma ine ndinakusankhani inu, ndipo ndinakuyikani kuti muke inu ndi kubala chipatso, ndi kuti chipatso chanu chikhale, kuti chimene chilichonse mukapempha Atate m'dzina langa akakupatseni inu. Sitidamsankhe Mulungu, iye adatisankha. Koma adatisankha n'cholinga chani? Akuti adatisankha ndi cholinga choti ife tikamuke ndi kubala zipatso. Ndipo china chilichonse chimene tipempha adzatipatsa, chifukwa tidapempha mwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndiye mawu a Mulungu amafotokozera kwakukulu kuti pamene tipemphera, pamene tichita china chilichonse tichite mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Koma tisangochita izi mongotayitsa nthawi chabe. Chifukwa kupemphera m'dzina la Yesu sikutanthauza kuti pomalizira tingonena kuti m'dzina la Yesu. Koma kupemphera m'dzina la Yesu kumatanthauza kunena kuti china chilichonse chimene chikutuluka mkamwa mwathu cha pempherocho chikhale chogwirizana ndi zimene Yesu Khristu ali. Chifukwa chake tikuyenera tipemphere pamaso pake pa Mulungu ndi cholinga choti ulemerero wa Ambuye wathu Yesu Khristu uonekere, zolinga zake za Ambuye wathu Yesu Khristu zikwaniritsidwe. Ndipo tikapemphera m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu sitikupemphera kuti zinthu zingokwanitsidwa za ife tokha iyayi, koma zimene Yesu Khristu zingambweretsere ulemerero zikwaniritsidwe. Chimene zimatanthauza izi. Osati poti ndangopemphera kuti ndanena zinthu kunena kuti m'dzina la Yesu ndeti zimene zikukambidwa iyayi. Koma zonsezo zimene tikukambazo zikhale zobweretsa ulemerero ku dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, chimene chikukambidwa. Ndiye tionetsetse kuti kodi m'pemphero lathu, kodi mpemphero langali chimene chingabweretsa ulemerero kwa Ambuye wathu Yesu Khristu ndi chiti. Ngati palibe, ndiye kuti pempherolo silupemphera m'dzina la Yesu, tupemphera m'dzina la zinthu zina. Tangowerenga Yesuyo kukhala ngati kashuga kopaka pamwamba. Ngati mene makhalira keke ite,
keke amaika chisuga china pamwamba chongo khanga lukometsera koma mkatimo sikuti chose chili pamwambacho. Pemphero lathu lisakhale ngati chimenechi, koma pemphero lathu likhale onetsitsa ndithu kuti china chonse chimene ndikupemphererachi chibweretsa ulemerero kwa Yesu Khristu motani. Kaya ndikupempha kuti Mulungu tandipatsani sapato ndilibe kodi zibweretsa ulemerero kwa Yesu Khristu motani? Kazoveka titamaganizira moteromo titsaona kuti zinthu zina zimene timapempherera tikhoza kumazisiwa. Ambuye ndikufuna mundipatse sapato mwina kuti ndiziyendera ndikukalalikira uko mwina tikhoza lero njira ine. Koma tionetsetse ndithu kuti china chilichonse chimene tikupemphereracho chikhale choti chibweretsa ulemerero ku dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Kaya ndikufuna chani, kaya ndikulakalaka chani? Zolakalaka zathu zikhale zoonetsetsa kuti ulemerero wa Ambuye wathu Yesu Khristu uli pamwamba osati ulemerero wathu. Akhristu tonse tikadakhala kuti timapemphera chonchi, bwezi dziko lapansi mwina anthu ambiri atamudziwa Yesu amene. Chifukwa ndeti zikadaonetsera kuti chikhalidwe chathu chonse ifeyo tikufuna chikhale pansi pa zimene Yesu Khristu amakonda. Yesu Khristu ndiye amene amasintha mtima wathu kuti china chilichonse chimene tichita chikhale chomubweretsera ulemerero wake. Mwa ife tokha izizi sitingatani, sitingathe. Chifukwa chake tikusowekera Mzimu Woyera kuti atithandizire tisadziyang'ane ife tokha, tiye tiyang'ane kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Chifukwa chake tikawerenga ku Mateyu chapter 6 verse 33 kuti akuti funafunani ndi kuthanga ufumu chani, ufumu wake, ndipo china chilichonse chidzatani, chidzapatsidwa kwa inu. Kutanthauza kunena kuti patsogolo pa zolakalaka zathu pakhale ulemerero wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo ichi chikakhala choncho mapemphero athu amakhala osintha. Mapemphero athu sakhala odzikonda, sakhala ofuna kudzilemekeza ife tokha, koma amakhala ofuna kulemekeza Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo amakhala mapemphero odalitsa, mapemphero amene amakhutitsa mtima wathu. Koma tikapemphera mapemphero oti angotikondweretsa ife tokha, sakhutitsa mtima wathu. Koma tikapemphera kuti Ambuye alemekezeke, Yesu Khristu alandire ulemerero, mtima wathu umakhutitsidwa. Malingaliro athu akhale pa chimene Yesu Khristu ali ndi chimene iyeyo amalakalaka. Chifukwa chake nkofunikira kuti tizizindikira pamene tikupemphera. Tikupemphera kwa ndani? Tikuyankhula ndi ndani? Tikupemphera kwa Mulungu amene akumanga ufumu wake, akukhazikitsa ufumu wake. Sikuti tikukhazikitsa ufumu wathu, ndi ufumu wa Mulungu umene ukukhazikitsidwa mwa ife. Ndipo pemphero lathu likuyenera lizindikire chimenechi. Chifukwa Atate athu akumwamba, dzina lanu lilemekezeke, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike. Chifukwa ndi ufumu wake, si ufumu wathu. Ndi chifuniro chake, si chifuniro chathu. Ndi cholakalaka chake, si cholakalaka chathu. Ndi cholinga chake, si zolinga zathu. Pamene tipemphera zimene tikufuna zikwaniritsidwe, pemphero lathu lisangokhala zofuna kukwaniritsa zolakalaka zathu, koma likhale zofunitsitsa kukwaniritsa cholinga chake cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Tikuyenera tikumbukire zinthu zimenezi, ndipo tikuyenera tizikhala okumbutsananso wina ndi mnzake, chifukwa timayiwala pafupipafupi. Pemphero lathu likhazikike pa ulemerero wake wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo pomalizira pemphero ndiye tingoona kuti tikanena kuti amen. Pomalizira paja zimatanthauza chani? Tapemphera m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, amen. Timatanthauza chani tikanena amen? Mwachidule tikanena kuti amen ndiye kuti tikutsimikizira ndi kuvomereza kuti zomwe takambazi ndi zoona. Ndiye chifukwa chake ngati tipemphera zinthu zoti sizoona, sibwino nena kuti amen.
chifukwa kuli ngati kulumbirira kuti Ambuye zomwe ndanenazi ndi zoona pamaso panu. Chifukwa ke sitikuyenera tibwere ndi bodza pamaso pa Mulungu, chifukwa amadziwa china chilichonse chimene chili mu mtima mwathu. Tikanena kuti amen, ndiye kuti munene Ambuye ndikunenetsadi zinthuzi, ndingati wasayinira kuti izizi ndanenazi zoona ndithu. Ndipo tikaona ku Yohane chapter 14 verse yake ya 6 ndi 7, pamene pakuti Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Mukadazindikira ine, mukadadziwa Atate wanganso. Kuyambira tsopano mumuzindikira iye ndipo mwamuona iye. Ndiye tikatsika musimo makamaka pa verse yake ya 12, akuti indetu ndinena kwa inu. Mawu amene akambidwa pamenepo atanthauzidwa kuti indetu ndi amen pa chiyankhulo choyamba amene adalembedwera. Amen ndinena kwa inu. Amene muchiwa mwathu atanthauza kuti inde. Kulumbirira ngati kutsimikizira kuti izizi zomwe ndanenazi ndi zoona ndithu. Mulungu ndi Mulungu woona, ndipo tikanena kuti amen tikuonetseranso kuti ife tikukhulupirira kuti Mulungu ameneyo ndi Mulungu woona. Komanso ndiye kuti tikukhala ndi kulimbika mtima kuti iye amene tikumpemphererakoyo ndi Mulungu amene amamva pemphero lathu. Ngakhale Mulungu mwina sangayankhe mapemphero monga amene ife tikufunira, koma iyeyo amamva mapemphero athu chifukwa choti ndife ana ake, chifukwa kuti iyeyo ndi woona ndipo amayankha mapemphero athu. Kutsogoloku tidzakhala tikuona mwina kuti nanga mapemphero mwina amene oti sayankhidwa chimakhala chani. Tidzaziona kutsogoloku, chifukwa mwina mapemphero ena mwina tidapemphera kalekale kumaona kuti mwina Mulungu sakutiyankha. Koma Mulungu amakhala ndi nthawi yake pa china chilichonse chimakhala ndi nyengo yake. Chifukwa kuti tikamapemphera sikuti tikumulamulira Mulunguyo kuti achite chimene ife tikufuna. Pemphero ndikupempha, ndipo Mulunguyo akamva, amamvetsera mu nyengo yake, mu nthawi yake, mwa dongosolo lake adzatiyankha natipatsa chimene akuona kuti nchothandizira kwa ife, chosowekera kwa ife. Ndingati mwana woti wakupemphani chinthu choti sichimthandiza, simungangompatsa poti wapempha. Chifukwa choti ndinu kholo, chifukwa kuti mmamukonda, zina mmamuwuza kuti yayi, zina mmamuvomereza, zina mutidikira kaya. Ndimenenso Atate wathu ali. Tikapemphera kwa Atate sitikubwera kudzamulamulira, koma tikubwera modzichepetsa. Muchatanene tibwere modzichepetsa, tibwere monthunthumira, komanso timudalire kuti iyeyo ndi Mulungu amene akufuna atichitire chokoma m'moyo mwathu. Chimene chingasemphane mwina ndi chimene ife tingalingalire ndi kulakalaka. Mulungu atithandizire chifukwa cha mawu ake amenewa, ndipo kwa iye kuzikhala ulemu ndi matamando lero ndi nthawi zosatha. Tipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani ndi kukulemekezani chifukwa inu ndinu Mulungu wamkulu, ndinu Mulungu wachikondi, ndinu Mulungu amene mutisamalira. Tikuyamikani Yehova chifukwa choti tili mnyengo imeneyi imene tikuphunzira za pemphero, kuti tingapemphere motani kuti dzina lanu likalemekezeke. Tikupempha Yehova mwa chisomo chanu ndi ukulu wanu, tithandizireni kukhala odzichepetsa pamene tibwera kwa inu mpemphero. Tithandizireni Yehova kuzindikira kuti inu ndinu Mulungu amene simubweza ana anu, ndipo mumamvetsera mapemphero athu, ndipo mudzatithandizira monga mwa chifundo chanu ndi kukoma mtima kwanu. Ndipo tipemphanso Yehova mwapaderadera kuti pamene tiphunzira za pemphero ili
wina wa ife asakadzione ngati wolephera kapena ngati kuti akunyozeka chifukwa cha izi, koma tipatseni mtima wodzichepetsa Yehova kuti nafenso tikasanthule mawu anu ndi kuona kuti kodi izi nzoonadi kapena. Tipatseni mtima wa Bereya amene atamva Paulo akulalikira sanangozilandira koma anabwerera kukaona mawu anu kufuna kuona kuti kodi izi nzoonadi. Tipatseni mtima umenewo Yehova wodzichepetsa. Yotsereni mtima wosalabadira mawu anu, mtima wosalingalira za inu, mtima onyozera mawu anu mutiyotsere. Ndipo tipatseni mtima ofewa ndi wolandira mawu anu nthawi zonse. Tichitireni ichi Yehova mwa mphamvu ya Mzimu Woyera, ndipo tapempha mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen.